Rơngai mơta kheng, kơ ƀing hrăm anai. Anai ta kheng, ta kheng lô dua pơpă. 2024. Blan 2. Anai yơh ƀĭ, kơnơ̆ng nanao. Kơ tơlơi dah. Ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ơi Adai ñu jing Ama ƀing ta. Ơi Adai ñu jing Pô Ơi Adai hrih pơjing abih bang ană mơnuih mơnam ƀing ta. Ƀing ta bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak. Ơi Adai dưi wai lăng ƀing ta. Tơlơi khăp pap ñu hmâo trŭn rai amăng rŏng nah anai. Hlâo adih mă tơlơi khăp tơlơi pap Ơi Adai. Ñu dŏ khăp nanao, ñu dŏ pap nanao kơ ană mơnuih mơnam ƀing ta. Tui anŭn yơh ƀing ta bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak, ƀing ta bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta hơdơr amăng mlam anai ăt kar kaĭ anai mơ̆n. Amăng hră pơhiăp ñu čih tui anai ñu laĭ: Mlam anŭn hmâo ƀing wai triu dŏ pĭt, ƀing ling jang rai ră pơthâo. Tơlơi ang yang bang jum dar gơñu, gơñu huĭ biă mă. Ling jang hiam laĭ kơ gơñu: Anăm huĭ ôh, kâo rai laĭ gih thâo tơlơi phrâo hiam hmâo truh laih. hơơč kơ Ơi Adai. Wơ̆t kơ kơkuh kơ abih bang ƀing mă bruă amăng sang Ơi Adai, amăng anŭn jing khua sang yang, khua hlăk ai, wơ̆t kơ ƀing bruă đah kơmơi, wơ̆t bruă čơđai, wơ̆t kơ kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta hmâo rai pơgop pơ anai. Anai ta bơni kơ Ơi Adai hmâo djru ƀing ta, dŏ hơbĭt ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua. Anŭn ta ƀuh glaĭ tơlơi khăp Ơi Adai hăng ană mơnuih ƀing ta. Wơ̆t dah ană mơnuih ƀing ta hmâo lê̆ rơbuh laih amăng tơlơi soh. Mơ̆ng ơi yă ƀing ta ƀu gưt asăp Ơi Adai ôh. Amăng anŭn Ơi Adai tui hơduah ană mơnuih ƀing ta. Ñu ngă lu hơdră. Yua mơ̆ng tơlơi pơhiăp ñu, laih hrup hăng rơnŭk pơgop sŏ dih. Laih ñu truh tip hăng ƀing pô laĭ lui hlâo. Laih anŭn yơh tui pơhiăp. Laih anŭn hăng ană mơnuih ƀing ta. Čông gring ană mơnuih ƀing ta, čang kơ nao jĕ giăm Ơi Adai. Wơ̆t dah tui anŭn ană mơnuih ƀing ta ăt ƀu gưt asăp Ơi Adai ôh. Hloh dơ̆ng tơlơi khăp Ơi Adai. Ñu brơi trŭn Ană ñu Khua Yang Yêsu Krist tơkeng rai. Amăng anai jing ƀing ta hơdơr glaĭ kơ hrơi Yêsu tơkeng rai. Jing 2024 thŭn laih. Mơ̆ng hrơi ñu tơkeng laih truh kơ ƀing ta anai. Anai ƀing ta ăt bơni hơơč kơ Ơi Adai, hmâo djru ƀing ta, dŏ hơbĭt ƀing ta. Ăt amăng anai, čang laĭ amăng hrơi Noel, ƀu djơ̆ kơ hơnơ̆ng čan ƀing ta ôh. Abih bang čar ăt hmâo tơlơi hơ̆k mơak, krăp tơguan, laih anŭn čang kơ bơni hơơč kơ Ơi Adai, laih anŭn hơ̆k mơak kơ hrơi Noel anai. Ăt amăng anai ta hmâo mơ̆n yua jing hră ŭč mui laih mơ̆ng sang Ơi Adai glông dih. Ăt amăng anŭn ñu hmâo mơ̆n tơlơi ŭč mui mơ̆ng sang Ơi Adai hrup lĕ mơ̆ng pơala kwar Gia Lai ƀing ta. Samơ̆ amăng anai ƀing ta ñu huai pơđŏk ôh. Yua kơ rĭm thŭn ƀing ta hmâo pơđŏk laih. Năng ai pô ta jơnum laih anŭn pô klăm gla, năng ai ñu pơđŏk amăng tơlơi Ơi Adai. Amăng hơŭč tơlơi hơŭč mui anŭn yua thư chúc mừng anŭn mơ̆ng sang Ơi Adai klôm anŭn mơ̆ng yua Tông Liên dih, mơ̆ng ban đại diện tỉnh Gia Lai ƀing ta. Anai ƀing ta čang kơ bơni hơơč kơ Ơi Adai, hlâo ƀing ta čang nao ngă sen kích, laih anŭn pơdah mơ̆ng ƀing hlăk ai, laih anŭn pơdah brơi kơ ƀing ta. Hlâo ƀing ta či nao, ƀing ta ƀu lui ôh. Čang laĭ ƀing ta čang kơ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Anai ƀing ta čang čut đĭ tơlơi adoh ƀing ta, ta mơak hrŏm hơbĭt, laih anŭn ta lŏk hrŏm hơbĭt amăng mrô 28. Anŭn ta adoh hrŏm hơbĭt, laih anŭn mơ̆ng jơlan, jơlan sa, jơlan dua, anŭn ta pơpŭ, ta gŭ dơ̆ng abih bang ƀing ta, ta adoh tŏ tui jơlan klâo, jơlan pă. Yang Ơi Adai Ama gơmơi, Ih pô dŏ amăng adai glông, pô hmâo tơlơi dưi mơyang kơ abih bang yang, laih pô hmâo khăp pap kơ ană mơnuih gơmơi, laih pô hmâo trŭn lŏn tơnah anai Khua Yang či tŭ tơlơi tơnap tap, laih tơlơi djai hrua brơi kơ tơlơi soh ană mơnuih gơmơi. Tui anŭn Khua Yang Ih či hơdip glaĭ. Mơ̆ng anŭn Khua Yang gơmơi, tơnŏm gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta pơmĭn, anŭn ta prăp pre anih anŏ ƀing ta, anŭn ta krăp lăng sen kĭt, anŭn rơkâo kơ ƀing ta pioh kơ ƀing pơdah sen. Hră Yôhan črăn 3, jơlan 16, ñu čih tui anai: Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ lŏn tơnah, tơl Ñu brơi Ană Ñu hmâo kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ hlơi pô đaŏ kơ Ană anŭn ñu ƀu răm rơngiă ôh, samơ̆ ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anai jing akŏ kơ tơlơi suang kơ ƀing hlăk ai. Akŏ ñu čih, yua khăp kơ ană mơnuih ƀing ta, laih anŭn ñu ƀơi lŏn tơnah. Anai kâo rơkâo kơ tơpul suang.